Nah, ini kita proses. Udah dicuci bersih ya, udah beberapa kali. Kita tambah air secukupnya. Ini airnya biar jadi setengah ya. Kalau udah dimasak, udah kira-kira tinggal setengah, kita angkat, kita dinginkan. Oke, ini sudah setengah ya. Airnya tadi penuh, tinggal separuh. Kita tiriskan saja atau dinginkan ya. Secara alami, biarin nunggu 1 jam 2 jam, yang penting dingin secara alami. Kita tuangkan, kita minum, sisanya taruh di kulkas buat besok atau ntar sore. Sehat.